Welcome. We SC Voice Against Corruption. Aji apni khan ke NVG, Nagaland VG la opor te topic banai kena ana koi dia ase. First te Naga manu khan janibo karne VG ki ase koile tu, Village Guard, VG khan bi ekta armed force ase. Nagaland State Police nishina, IR nishina, nohole Central Force khan bi thake. Etu nishina tai khan bi armed force, uniform force ekta ase. Tai khan Eastern Nagaland laga area protection karne tai khan enka deploy kurina ase. Etia recently ketia MP election hoa time te bi, election duty te bi tai khan tate participate kura laga aru etu ke duty kura laga toh NVG la opor te moikhan dikhi paise. Etia Naga manu khan ke tai khan la problems, tai khan la grievance etu ani dibole mon hoa toh, ajikali Anganwadi workers khan etu khan la bi tai khan laga olop lump sum toh poisa toka toh 5000, 6000 nishina pai ase. Hoile bi ketia moi khan Nagaland VG etu khan la salary saise koile toh only 3000 something. Toh etia VG laga grievance, VG khan laga dukh etu ke sa time te bi ENPO area laga tai khan eneka hoa pra government pra VG khan laga kanda, VG khan laga awaz ke tu eneka kotha tu huna nai niki? Etu bi dangor kotha ase. Ketia etu VG laga salary sa time te High Court pra order dia laga bi dikhi ase. Aro moi khan laga Prime Minister Narendra Modi tai pra bi VG khan laga salary toh uthai dibo lage koina support kura laga statement moikhan kutba kutba jaga te dikhi thakishe. Jua sal 2023 August September tak etu laga faisla kuribo koina etu la bi moikhan huni thakishe. Etia VG khan toh alag civil organization nishina, alag kiba organization nishina nohoi. Tai khan toh armed force ekta ase, moi buja toh. Toh apni khan ki bhabe? Eneka hatiyar dhuri kena duty kura toh, tai khan la duty toh bishi bi thakibo pare, opor, kumti bi thakibo pare. Hoile bi ekta hatiyar dhuri kena tai khan duty kura toh, tai khan la salary toh, etia hatiyar la value tak toh moikhan toh dibo lage. Tai khan bi tai khan nijor ke respect kura saman toh etu dibo lage. Hoile bi etia apni khan bhabi sabi, VGs khan hatiyar ase, uniform ase, tai khan ke sob power di ase. Hoile bi tai khan moikhan mon khushi pabole dia nai. Tai khan ke moikhan mon bia pabole di ase. Tai khan la awaz moikhan huna nai. Koise koile toh tai khan etu hatiyar toh kote rakhibo? Tai khan mon bia paise koile. Aro etu toh tai khan rakhi dise. Tai khan etu duty nokuribo koile toh aro kun pra kuribo? Etu bi government te bi aro public te bi dangor question ekta ase. Ketia etu opor te moi nijor bi study kurina sa time te, hodai moi ENPO la opor te video bana time te alag khan, advanced tribes khan nohole sadi khan bi koi thake, apni khan laga ENPO laga minister MLA khan ke apni khan hutibi, tai khan pra kile development dia nai, tai khan pra apni khan awaz kile huna nai koina tai khan ke hutibi koina apni khan hodai huni thake. Aro moi bi etu la toh hodai moi logor te bi happen hoi. Toh etia ketia VG laga sa time te, minister khan la list ke sa time te, VG laga department etu ke sabole la toh minister khan toh khali ENPO area la bishi thake. Toh etia question apni khan ke public khan moi khan janibole laga toh, toh Nagaland government pra dia nai na, na moi khan nijor VG laga department sabole bi moi khan nijor laga minister ase, tai khan pra sa nai? Etu bi dangor question ase. Moi khan hodai manu khan ke koi thake, moi khan ke pa nai, moi khan ke dia nai, ENPO area neglect kuri ase koina moi khan hodai awaz kuri thake. Hoile bi etia moi khan janibole laga toh, moi khan major te bi hosa bi ENPO karne Eastern Nagaland age loi jabo karne eneka kam kura leaders khan ase na nai? Moi khan nijor te bi question hudibole etu time hoise. Toh nijor kanda, nijor manu kanda, nijor manu dukh pa, etu ke laga awaz uthabole toh moi khan nijor manu ase toh. Toh etu galti toh khali moi khan state government ke blame kuribo na, na khali advanced tribe te blame kuribo na, pastor koa nishina ENPO area te hoa pra VG khan ke salary toh dia nai ni koina public khan la bhabna man etu ase. Hoile bi etia question toh moi khan ke hudibo lage na nalage? Etia bi public khan moi khan janibole laga toh, nijor laga thing, nijor thaka jaga, etu ke first study kurina opor te jabole lage, ena plan kuribo lage. Kile, etia bi last time moi khan election hoa time te bi moi khan laga minister MLA khan pra koise, public khan pra general election etu boycott kuribo, moi la demand pura nohoa tak toh moi khan toh backward rakhi ase, etu karne eneka koa time te moi khan la minister MLA khan pra koa kotha apni khan ke sob ke yad thakibo. Election for state demand. koina moikhan election loise. This time bi ENPO khan pra abstain kuribo election laga, MP election. Moikhan la demand fulfill nohoa tak toh moikhan etu participate nokuribo koa time te, ajikali election khotom hoise, etu pra moi koi ase. Eneka hoa time te bi ENLU tai khan pra request kurina etu ke tu participate kurile bhal koina request kura laga bi dikhise. Hoi, tai khan minister, MLA hoa pra, tai khan toh still government hoa pra, tai khan ena kobole bi ekta right ase. Hoile bi tai khan la mon te ENPO public khan toh main cheez toh moikhan state manga toh moikhan backward ase, moikhan ke development nahe, etu pra manga ase toh. Toh moikhan laga minister MLA khan, tai khan la mon te bi, hosa bi moikhan laga jaga toh forward hobo lage. Moikhan laga jaga ke development ahibo lage. Tai khan la bhabna te etu ase na nai, etu bi moikhan janibo lage. Kile, etia toh ENPO area 0% vote dise, abstain kurise koina public khan ekdam celebrate bi kuri ase. Public la unity ekta ase koina sob eneka biswas bi ase. Eneka time te moikhan bhabna kuribole laga toh, moikhan laga etu ke, moikhan laga demand te, moikhan la seniors khan, moikhan la leaders khan support ase na nai, moikhan etu janibo lage. Kile, etia by chance ENPO state demand kurina, central government pra ENPO ke alag state dise. Hoile bi moikhan la leaders khan, tai khan laga mon change hoa nai koile, tai khan public karne bhabna kura nai koile, state paile bi kam nai, ekta nation country paile bi bhal nai, pura dunia moikhan laga ase koile bi eku kam nai. Manu hi change hobo lage. Aro etu tu moikhan nijor bi bhabna kuribo lage. Hosa bi manu khan pra koa, apni khan laga ENPO laga minister MLA khan, apni khan, tai khan ke kobi, tai khan pra development kile kura nai koa tu. Hosa bi etu tai khan la question, etu la points tu moikhan bhabna kuri sabo lage na nalage? Aji moi etu topic ani dia laga tu khali VG laga demand ekla nohoi, alag development bi, alag department laga hoile bi, moikhan eneka neglect kurina ase. Moikhan nijor pra neglect kura na manu khan pra neglect kura ase, etu bi first janibo lage. Moi etia Eastern Nagaland ENPO laga public movement toh ekjon duijon faida karne aro public laga emotion toh use nakuribo karne, public moikhan nijor manu khan la kotha nuhuni na nijor bi ekbar bhabna kuri sabo lage. Moikhan la future karne moikhan bi bhabna kuri sabo lage. Aji moi VG laga demand etu opor te bi moi support kura laga kile sa nai, aro government pra sabole ase koile toh sai dibo lage. Aro etu opor te bi kut jaga te moikhan koile bhal ase. Still etia laga at present minister bi moikhan nijor la ENPO laga minister under te ase Nagaland VG toh. Toh VG khan bi etia toh khali manu khan ke blame nakurina moikhan nijor bi hutibo lage toh. Moikhan bi etu opor te question hutibo lage toh. Ai apni khan pabole nohoi, apni khan napaile etu line ke pa napabo. Nohole apni khan pabo koile kila line te pabole ase. Etu khan toh bhal pra fasla kuribole toh moikhan public la hath te ase. Moikhan ketia leader choose kuribo? Moikhan leader choose kura toh moikhan pra bhabna kurina bhal manu moikhan la kotha kobole aro moikhan la dukh janibole laga manu ke moikhan elect kurise koile, moikhan etu uthaise koile, moikhan taikhan la kotha ke biswas kuribo aro taikhan bi moikhan la kam kuribole ase. Etu karne ENPO manu khan ke bi moi ekta request kuribo mon hoa toh, etia toh moikhan nijor khali dur te pathor phelai kena kotha nakoina nijor laga jaga bi sabo lage. First te nijor change hoise koile toh dunia change hobole toh moikhan toh eku tan nai. Etia moikhan la unity dikhi ase, eneka unite kuri kena aro nijor laga jaga bi sapha kuri kena bahar alag khan te kobo koile bi, alag jaga te jabo koile bi, moikhan ekdam strongly jabo pare koina. Aji apni NVG la opor te, tahan la grievance opor te, moi ekta topic banai kena koi ase. Apni khan bi galti thakise koile etu ke maaf kuri dibi. Aru apni khan la comment section te etu ke apni khan ki add kuribole ase, bhal bhal kotha add kurina etu topic toh bhal para pungjai dibo karne aru bhal para janibo karne apni khan la help bi mangi ase koina etu kotha bi janai di ase. Thank you.